O, phabili ko ja. Phabili. Zdravo sarinenge, šukar alen ko nevo video, šukar alen Nova Production familijo, ko različno video, sar so dikhena, na dikhena mu uvek akate, momentalno nalazina ma ki kujna. Em avdive, tumaro Nova ka gotvini palem. Isi ma kerdo jekh video asavko, ake akava i o dujto video, avdive kera nešto javer, sar so dikhena akate, snimini inače mo phral o Angel, neko sasto so snimini man, avdive gelam e romnjaja, pazaringjam, hem avdive keraja gudlo. Nešto but šukar, vikini pe Dubai strawberry, znači Dubai stil jagode, hem, ja, gudlo, ka dikhen so ka iklol ko kraj, ka džanen sa kote ko video so keraja, na džanav sar te objasninav le, pošto verujnen man, rodingjum ko TikTok da o anav našti arakhava le, samo pišini strawberry Dubai style, odova i. Sar so dikhena, akate, so pazaringjam avdive isi amen taze kadaifi, isi amen normalno pistacien kreme. Yes. Šaj te potvrdini isto mi romni deka gotvinava but šukar, pa na agjaar te potvrdini te ačhave struja. Gotvinava li šukar, vakera si publika. Ha? Znači uvek e valjani te gotvini pe, me ked kerav nešto ajbase, svidini pe lake. Agjaar da, ake akana te dikha avdive dali ka kerav šukar, ka dikha. Dalje, isi amen maline, na džanav sose lelum maline, ka probina lenca da te kera. Pa šaj ka iklol šukar. Žako, dosta snimi video. Nema veze. Isi amen normalno akate jagode, sveža, kinde avdive, hem normalno džala čokolada, ama me avdive ka koristinav Nutella. Isi ma isto mi phala akate, na vakergjum, valjani prvo te čhinav kadaifi, akate ka čhinav kadaifi. Inače, akava te kinen negde averte koštini pa 10 evrija adaja i čaša, a mange iklilo sa pa negde 20 evrija, mislinava agjaar nešto, 25 evrija. Popametno, sose na isplatini pe te den 10 evrija za jekh čaša, šaj kerena tumenge khere kokori, agjaar da len keren tumenge khere, ake tumenge akate o recepti ka dikhen sa sar kerela pe. Pohari, pohari šaj te počmina, znači, prvo valjani te čhina o kadaifi, ka pomožine ma ili kokori te kera? Ka pomožine? Znači, phrava o kadaifi, napravil pe agjaar Nova, bravo. Isi nešto te izgledinav ko kuvari, nese te čha mange nese sadika? Nema veze. Prvo grešingjum, thovena pe o vasta. Znači, prvo thovena tumare vasta so bilo te keren. Odova i but važno. Ne mora šamponea, samo pajnea, nakhaven sa thargjum e vasta, nema veze. Znači, valjani amenge čhurik. Znači, lena i čhurik, čhinena o kadaifi. Ka čhinav, sar te čhinav. Znači, dikhen le akana romni, a? Thavena o kadaifi. Hem ikalena, čhivena akate upral. E akana, o kadaifi valjani te čhinel pe, inače, akava sar so džanena koristinava pe ko baklave, ko sa o gudlipe, šukar ukusno tano. Prvo čhinena o kadaifi agjaar, znači, tari strana valjani, ne mora te ol but sitno, šaj agjaar, sar me so kerava isto. A tumen ako mangena te dikhen panda asavke videa me sar gotvinava, sar kerava nešto, čhiven like, subscribe, pošto isi ma već video asavko kerdo sar kerava makarone. Mislinava deka oja. Pišingje mange but tumendar deka šužo recepti, probingen, agjaar da i Nova Production familija probingja em vakergja deka šukar. Ked čhingjam o kadaifi, akana džala i tigajna em čhivela pe buta, sar vakeri pe? Margarin. Margarin. Margarin? Margarin. Znači, prvo valjani te len i tava. Ka de ma romni tava tu? Hajde. Znači, akate isi duj bukja. Ili ka kera ka pogodina le, ili ka rumina le sa. Ake isi amen akate, znači, o buta, o margarin. Šaj te koristinen savo buta mangena. Čhivena i tava, but i važno tava. Ma te keren te čhiven nešto aver. Tava ka čhiven. Eke, eke. Amaro šporeti hari defektno tano, mora te adžikera le. Eke, agjaar. Alo. Mora te phrava. Eke, agjaar. E, akana čhivaja momentalno ki desetka. Uključinaja samo i sijalica. Nane te uključina okova, so kerela, sose avtomatski kerela amaro. Sar so vakergjum o šporeti amaro but šužo. Adžikeraja prvo te takjol i tava. Mislinava deka gotovo, pošto hari pani mukla. Lena o margarin, lena roj, duj bare, le, sa rumingjum, sa thargjum. Au, sa thargjum. Znači, čhivena o margarin. Akate agjaar. Hem makhena ki tava, celo. Znači, te dolel taro sa o strane. Ked već ka kerena adava, odma direktno lena o kadaifi. Adžikerena akana, valjani te ol sar krckavo. Svatinena ma, te krcini o kadaifi. A akava, soj melalo, sar te kosav le akana? Na, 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 ma kosav adale, ka dolel amen i struja. Mo sar ka dolel? Ka dolel amen i struja, veruj ma, naš. Dobro, dobro, naš, naš, me kerava, na tu. Dža, dža ki strana, džanava me da. Akana dingja ma mi romni pošuži roj, pošto phengja da roj so ine ma nane šuži, mora te kerava agjaar, phengja, celo vreme, e me ka kerava akana agjaar. Dok akava kadaifi ovela, laja o jagode prvo te thova len sa, te sredina sa, hem te čhina len pohari. Pa sa ponešto e. He, akava šuži. Akava irinaja palem palal, le, nane than kaj te čhav. Akava ka trebela amen za posle. Ka dikhen sose, thovaja o jagode, znači. Valjani te oven thovde šukar, mukaja šudro pani. Ma muken tato pani, pošto ka peren ko nesvest o jagode. Celo vreme agjaar kerena so jagode, znači, thovena len šukar, posle ka thovav len pana jekh puti me, akana prvo čistinava akala sar so dikhena akate. Čistingjam len sa, sar so dikhena, nane više adava zeleno. Ka len jekh vangla, tikni, nema veze. Čhivena len sa o jagode akate. Tu, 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 sa ka pere. Em, akana, znači, čhivena len ko pani. Ka čistina len šukar. Muken len hari ko pani, ki strana. Dok amen keraja sledno. Irinaja amen palem ko kadaifi akana. Ajde probina agjaar jekh te dikha saj. Na. Pana hari. Pana hari valjani te krcin. Dok mešini mi romni adari o kadaifi, dok ovela gotovo, mangava te vakerav tumenge kaj doznajngjum akava but šukar recepti. Inam le ko Weihnachtsmarkt, isi ma vlog kerdo, odote probingjum prvo puti o Erdžani, dingja ma mo tikno unuko, kaj probingjum. Znači, Nova Production familijo, me mora te vakerav tumenge, pošužo gudlo na probingjum ko mo životo. Znači, but, but šukar. Mukljum jekh 5-6 minuti o jagode. Akana ikalaja o pani. Čhinaja o jagode ko sitna delija. Cap. Eke agjaar valjani te izgledinen. Znači, ko sitno. Sar mangena tumen, šaj krupno da, sar mangena. Pošto o jagode sa čhinde, irinaja len pale akate. Opa! Agjaar valjani te izgledinen tumare jagode otprilike. Sledno, o kadaifi sar so dikhena otprilike agjaar valjani te izgledini, ma zamerinen akava so kergjam akate, ka čhino pe sa. O kadaifi koristinaja na celo, ka koristina hari. Valjani te krcini sar so phengjum o kadaifi. Sledno, pistacijen kreme. Znači, akaja, ako nane tumen, našti ovela akava recepti so kerava avdive. O pistacijen kreme sar so dikhena nane odobor muklo, mora te ovel muklo epten. Agjaar da čhivaja le ko mikroveli, em čhivaja nekobor minutija, samo ked ka dikhen deka već mukljola sa šukar, te ka ikalen le taro mikroveli, e akana adžikeraja. Dok adžikeraja, šaj romni akate te čistine. O maline pana nane khagjam, joj! O maline na khagjam. Pa tuf. Joj, so kerea. Tu sa našalgjan ma avdive. Totalno ikalgjan ma taro takt, sa. O, tabili koja. Tabili. Tabili, teško. Na, na, tabili, madar. Šun. Na, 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 tabili, na. Znači, sar so dikhen, tabili hari, ama nema veze, valjani te ovel agjaar otprilike, sar so dikhena te mukljol. Hem, akava džala sa akate andre. Znači, valjani te čučaren. Akana so valjani te keren, te mešinen i krema, hem o kadaifi zaedno, sar so dikhena agjaar kerela pe adava. A, trebela palem posle te čhel pe akava. Kaj te čhel? Andre ki čaša. Ha, so li? Ja. Sar so dikhena o kadaifi gotovo tano, akana so valjani, akava ka muka ki strana. Sar so vakergjum, mesto čokolada ka koristina Nutella, ama i Nutella isto agjaar valjani te ovel mukli sa te šaj čhiva sa šukar. Ka valjani amenge jekh tendžera. Čhivaja pani. Adžikeraja te takjol o pani, ka dikhen sose. Lele be romni, be sa ikalgjan ma taro takt. I krema tabili, o kadaifi thargjam. Nane amen panda krema te čhiva posle ki čaša. Savo recepta ka vakera? Akava valjani te koristina odma be tanke. Džanea so ka ovel, le, le, sa ka kočini pe. Na, ante mešina. Mešin tu, ajde. Ajde. O jagode ka trebel pana positno te oven, pošto amen nane amen odobor bare čaše, ama odova ka kerel mi romni. E akana, lena jekh čaro, čhivena akate. I Nutella, lena tari Nutella. Čhivena akate ko čaro. Eke agjaar, i Nutella čhivena ki strana. Hem vazdena akana i temperatura. Te šaj mukljol, valjani te ovel, znači, sar okova. Sar o pistacen kreme, samo na te thabljol. Ikalaja amenge čaše akana. O čaše ka oven amare asavke. Ajde, Nutella pana hari. Ua, be, ej! Znači, ovela ma čače za kuvari. Znači, šaj gotvinava. O, tabili koja? Tabili! Nutella tani gotovo, sar so dikhena agjaar valjani te ol. Mukli sa, lena akava sa komplet zaedno. Hem, me ka kerava akana jekh, a okova ostalo ka kerel mi romni, pošto obećingjum lake, phengja ko kraj man ka muke ma te servirinav sa. Agjaar da samo jekh ka kerav me, a oj ka kerel posle sa ostalo. Prvo lena jekh čaša. Čhivena i Nutella. Valjani te kerena agjaar, znači, te ol šukar. Hem, valjani te izgledini ko početak nešto agjaar, serverimo, ko bajagi me serverina nešto šukar i čaša. Lena o kadaifi. O kadaifi čhivena andre. Lena o jagode. Cak. Agjaar. Cak. Palem čhivena i Nutella. Palem o kadaifi. Palem hari jagode upral. Cap, cap. Pale i Nutella. Odova otprilike valjani te izgledini agjaar. E akana ka mukav mi romni te kerel sa ostalo. Keraja o test ko kraj te dikha sar iklilo, znači dikhjola fantastično, but šukar. Džaja ko saloni akana, hem te probina sar iklilo akava recept Dubai style strawberry Nutella. Ajde, akava e ta tasi. Ašta i roja kate ti kapo. Akana snimija video sar kerav kala. Znači, te ol amen video. Phabardem zala i koja, ama nema veze. E, a o miris? Na, miris i šukar. Sej mange, kaja dali kaja? Ajde. Mo dad ka phenel iskreno, me da na probingjum pana. Te dikha amare Dubai style. Uvek e dikhea ki televizija, on probinena, dali ukusno, dali na. Na, ama akana mora ta iskreno, dali si šukar, dali na. Šaj. Aj. Aš prvo miris. Dobro. Šukar. Top. Akala me kergjam, ne kere, ništo nane celo kindi, nego kingjam produkte, em kergjam. Šukar. Ništo. Naskoro phravava dukjana, ka biknava akala. A sar vikina pe? Ka vikil pe Dubai strawberry pistacien Dubai style milkshake. Kobor anava? Šukar, čače, šukar. But šukar, čače. Isto sar o duli so halam. Ko Weihnachtsmarkt, neli? Samo falja amen za pistacija kreme, pošto phabardem la zala. Ama finalno super. Bravo, phabardama. A, dikhea li romni, džangum deka ki šukar. Sar so dikhlen, me dadese da svingja pe, štom svingja pe me dadese, super. E pa odova ine, sar so dikhlen, me sar gotvinava, sar kerava gudlo Dubai style strawberry pistacien milkshake. Ako mangena panda asavke videa te dikhen sar me gotvinava, kerava hajbase, normalno, čhiven like, subscribe, em keren share akava video. Nane ma panda so te phenav, dikhaja amen ko naredno video. Ačhoven agjaar pozitivna, mangela tumen najviše, tumaro Noa Production. Čao!